Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel an Kreol pour ozordi, Vandredi le 11 Zilyet 2025. Annou vwar bann gran tit. Dan bilten tanto, i annan Lasosyasyon Banker ki averti piblik lo nouvo vag latak sorti aletranze lo bann kont banker isi Sesel. Lenstitisyon pour Ledikasyon Ansenyan, SALT, in lans en kanpanny nasyonal pour ankouraz plis dimoun pour zwenn lansennyman e osi reste dan sa profesyon. Bann fanm ki dan Lasanble Nasyonal e serten ki pe al partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal sa lannen pe aprann plis lo vyolans politik kont bann fanm. Bann detay sa bilten aprezan, i annan Lasosyasyon Banker ki pe averti dimoun pour pa partaz lenformasyon sansib e personnel konsernan zot kont labank oubyen bann kart labank ATM avek dimoun sorti aletranze ki pe fer krwar i en reprezantan zot labank. Lasosyasyon Banker in dir ki resaman in ganny rapor en kantite ka kot in annan dimoun aletranze ki pe esey anbet zot kliyan pour fourni zot sa bann lenformasyon finansyel ki personnel. Tyermenn Lasosyasyon Banker, Audrey Pothin, i dir en kantite sa bann scam i pe vin atraver WhatsApp. Recently, ki nou annan dan sistenm, se sa bann WhatsApp scams, kot ou pe ganny en call sorti aletranze, en dimoun ki ou pa konnen i call ou, i pe pretend to be ou labank, ouswa Labank Santral, i kapab osi tou. Pe dir ou koumsa pour dir i annan larzan ki'n ganny sorti lo kont, e ou bezwen deactivate ouswa fer fason pour aret sa larzan kot pe sorti lo kont. So, essentially, sa dimoun li pou fer krwar i ou labank, i pou demann ou pour donn detay, espesyalman lo kart ou ATM card. So, sa i lafason ki zot pou pran bann detay pour zot al servi pour tir larzan lo kont kliyan. Nou war pour dir i annan en pe dimoun ki pe ganny afekte. So mesaz ki nou pe pase se et vizilan, fer sir ki okenn dimoun ki pe call ou, espesyalman WhatsApp, ou pa konnen lekel sa dimoun, pa bezwen entertain zot. Si zot pe demann ou kart, bann detay lo kart, pa donnen. Sey met zot dan pyez instead. Parey i annan dimoun pe dir koumsa, konman ou nonm lapolis, zot hang up. Konman ou demann zot de trwa kestyon, petet lo labank, zot hang up ouswa zot vin agresiv. So, i bann keksoz koumsa ki nou bezwen protez nou lekor pour nou pa ganny atake ek sa bann scams. E petet en pe lo son bann lorizin, kote i sorti sa? Sa ki nou ti pe war recently, se bann call sorti Pakistan, so i sa +92 number ki ti pe antre. Me la, more recently, from last week, apre sa semenn osi, i annan enn de ki nou pe war sorti Langleter, lo +44. So, bann dimoun, bann kliyan, et vizilan lo sa bann nimero, espesyalman si zot pa konnen lekel bann dimoun ki pe call. Most likely, i pou en etranze ki pe koz ek ou, Indian origin ouswa Nigerian, African, koumsa. So, be vizilan, pa bezwen donn zot detay banker. Lasosyasyon Labank li antretan, eski i annan bann mezir konmsi ki pe pran en pe an plis, vi ki i annan bann sitiasyon? Parey ou konnen, nou kot lasosyasyon, nou touzour kontinyen avek ledikasyon, awareness to the public. So, i annan bann materials ki nou pe put out there lo social media, lo SBC, ki nou pe advise dimoun pour zot pa bezwen tonm dan sa bann pyez. Antretan, Labank Komersyal Sesel i dir ki in resaman detekte en problenm cyber security. Labank i dir ki an rezilta, in forse sispann son servis internet online tanporerman. SCB i dir ki i pe travay avek bann eksper ek lotorite pour fer lanket e amelyor sekirite Seychelles Commercial Bank. I azoute ki napa larzan ki'n ganny vole. Me i annan serten lenformasyon personnel bann dimoun ki fer bann tranzaksyon avek labank e atraver internet ki'n ganny ekspoze. SCB i konsey bann kliyan pour servi sistenm SEFT oubyen vizit son bann brans pour bann servis banker pandan ki sa sitiasyon i ganny remedye. E dan en kominike sorti kot lapolis, en madanm 67 an ki reste Basin Estate dan distrik Cascade Petit Paris in ganny transporte lopital Sesel pour swen medikal apremidi. Lapolis i dir ki sa i an relasyon avek en dife dan en lakaz dan sa menm distrik. Pour ankouraz plis dimoun pour zwenn lansennyman e osi ankouraz bann ki deza dan sa profesyon pour reste, Lenstiti pour Ledikasyon Ansenyan, SAIT, in lans en nouvo kanpanny nasyonal. Sa kanpanny ki apel Future Builders, Teaching the Nation Forward, Because Every Profession Starts with a Teacher, i en kolaborasyon avek Bord Konsey bann ansenyan. Premye aktivite anba sa kanpanny se en diskisyon lo tenm Reviv sa pasyon pour lansennyman, en konversasyon nasyonal. An se moman, i annan anviron 1275 ansenyan Seselwa e osi etranze ki pe travay avek Minister Ledikasyon dan bann diferan lekol primer e segonder dan pei. Dapre Lenstiti pour Ledikasyon Ansenyan, SAIT, en karantenn etidyan in zwenn sa lenstitisyon sa lannen. E menm si sa i en amelyorasyon konpare avek bann lannen oparavan, lakantite ansenyan Seselwa ki pe pratik sa profesyon i reste en konsern. Se zisteman pour ankouraz e atir plis dimoun pour zwenn lansennyman ki SAIT in deside lans en kanpanny nasyonal apele Future Builders, Teaching the Nation Forward, Because Every Profession Starts with a Teacher. Bokou dimoun kekfwa i a krwar i saler, wi, saler i en fakter. Me i annan plizyer lezot fakter ankor. Par egzanp, nou letan nou al dan lekol, nou al fer nou bann kozri avek marmay, sirtou letan zot pe al selekte zot bann karyer ki zot pou fer. I dir ou koumsa, be mwan mon pa pe vin ansenyan akoz ler mon get mon kanmarad oubyen mon menm, sa kalite traka ki mon pe donnen. Mon pa pou vin ansenyan akoz mon napa en wikenn, mon pran mon travay, mon anmenn se mwan. E par sa kanpanny ki nou pe anmennen, nou pou anvizaze fer rapor. Prezan nou ava gete dan sa bann keksoz ki resorti, ki kote prezan ki nou pou dir, be ok, sa bout nou pou al fer en pe resers pli profon lo la. Sa bout kekfwa i pou vin the role of minister. Sa bout kekfwa i pou vin lakominote. Nou pou bezwen vwar nou side ki nou pe vin the pioneer of sa kanpanny, trouve ansanm ki mannyer nou kapab anmenn tou sa bann mayon prezan ansanm. Pour konpran plis bann defi ki bann ansenyan pe fer fas avek, e osi kwa ki ankouraz zot pour reste dan sa profesyon, SAIT in anmenn en group profesyonnel ledikasyon ansanm pour koz lo diferan size konsernan lansennyman. Support is there, but you need to show that, okay, what idea, whatever you're coming with, can produce results, which is at the core business of teaching, which is make the children teachable and actually teach them something that will help them, it will be useful when they leave school. So in that regard, it's more or less like the work that you think you needed to do doubles when you're actually on the field. Honestly, for me, teaching ti en preparasyon for something else. Ok, mon pa dir mon pa pou tournen, pa konnen, Bondye ki konnen. But in prepar mwan pour keksoz pli devan. Ok, parey granmoun i dir toultan, if I may al en pti gin an Kreol, nou pa get toultan devan nou nennen. Nou get pli devan. Teacher, i pa sipoze konsern zis SAIT li. I konsern tou dimoun. As en paran, eski ou santi ou konfortab si ou zanfan i desann pour al lekol, i napa en teacher pour teach en tel size? Si sa i leka, ki ou pe fer pour sey ed SAIT, pour fer sir kot konmkwa ki ou annan ou kontinyelman ganny dimoun pour fer sa arive? Ler nou get an terms of pei menm li, eski teacher, an terms of stati teacher pour lemoman dan pei, eski i ganny mete anler? Osi prezan kot sa kozri ti Prezidan Larepiblik ki ti ranforsi langazman gouvernman pour vwar lekselans dan lansennyman. Such a session would help to give our people a better idea as to the challenges that we are facing. And I hope that this is just the beginning. It's a beginning for us to be able to attract more young people, to also engage with society, and to have this synergy for people to understand that the teaching profession is not just about SAIT. It's about society in general. And unless we can transform society, we will not have people who will be willing to come forward to be teachers. Sa kozri i enn parmi plizyer aktivite ki SITE i annan plan organize anba sa kanpanny. E lekspektasyon se ki i annan en diferans dan lakantite dimoun ki zwenn e reste dan lansennyman. Lasanble Nasyonal, an kolaborasyon avek Lorganizasyon Nasyon Ini pour bann Fanm, UN Women, in organiz en latelye pour bann fanm lo vyolans politik. Sa latelye 2 zour ki ti fer kot Lasanble Nasyonal, Ile du Port. Sa group madanm i manm Lasanble Nasyonal e osi bann madanm ki pou partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal ki pou fer an Septanm sa lannen. Dan son ladres kot louvertir sa latelye, Speaker Lasanble Nasyonal, Rosé Mancienne, i dir ki vyolans kont madanm dan politik i en konsern ki enportan, sirtou pandan eleksyon. Politics is very often a contest that generates, if not aggression, but it generates competitiveness. If we have a background of possible violence as an issue, we will find it coming out in politics, because this is when the atmosphere will project any of the issues that are likely to cause violence. What we have to do is to find out how we can deter this incidence of violence against women and how to be better prepared as women for that particular challenge. Lo son kote, Clerk Lasanble Nasyonal, Tanya Isaac, i dir ki zot in fer sa latelye vi ki annan en kantite madanm ki pe al partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal sa lannen. Sa latelye i pou donn sa bann madanm bann bagaz neseser pour fer fas kont vyolans dan politik dan sa enn eleksyon. Petet i demann zot en pti pe bann stratezi ki mannyer zot kapab overcome bann sitiasyon letan zot pe eksperyans vyolans dan diferan form, e nou vwar konmela en bon pe online. E Lasanble nou, nou touzour pe rod bann fason pour nou kapab empower bann madanm, pour zot kapab zwe zot rol letan zot vin dan Lasanble. Nou annan bann polisi entern, even pour nou bann staff, e Speaker dan son rol konman sa enn ki pe preside Lasanble, li sa enn ki fer sir pour dir i annan disiplin e tou dimoun i annan sa fair play, e ki tou dimoun i pe rule according to sa ki Standing Orders i dir, e nou Standing Orders i pran kont egalite pour toulede gender. Apre sa latelye, i ekspekte annan en lot latelye pour vwar bann diferan levidans ki zot in anmase. Pou osi annan en proze ki Lasanble Nasyonal pou travay an kolaborasyon ek UN Women an se ki konsern servis ki parlmanter i ofer. Departman Tourizm pe ranforsi son partenarya avek Travel Counsellors Emirat Arab Ini pour promouvwar Sesel konman en destinasyon o nivo. Ti annan en seminar formasyon atraver internet tou dernyerman lo sa size pour 25 profesyonnel vwayaz an Emirat Arab Ini. Sa sesyon i donn zot lenformasyon lo bann latraksyon Sesel, lotel e bann lenformasyon lo vwayaz. Departman Tourizm i dir ki sa partenarya i ede ariv kot plizyer milye vwayazer e siport lobzektif Tourism Seychelles pour atir viziter. Lekip naze Mahé Skimmers ki ti fer vreman byen dan konpetisyon liver Moris mwan pase, in rankontre Prezidan Larepiblik bomaten State House. Bi sa rankont in pour rekonnet zot bann lakonplisman konman en lekip, e sa in tonm dan en bon moman, vi ki Lendi lekip Mahé Skimmers pou selebre 10 an depi sa lekip in formen. En total 24 nazer in partisip dan sa konpetisyon ki ti fer Moris dan Sports Complex Côte d'Or. Sa lekip ti anmenn en total 108 meday, ki enkli 46 meday lor, 34 meday larzan e 28 meday bronz. Enn bann nazer remarkab dan sa konpetisyon ti Alissa Pepelena, ki naz dan kategori laz 14 a 15 an, li in ranport li 10 meday lor, de meday larzan ek enn bronz. Sa in dan bann levennman endividyel e osi trwa meday ki in ranport dan relay. Lantrener lekip Mahé Skimmers, Barnsley Albert, in koz ek nou lo sa konpetisyon. Nou byen fer, akoz nou pe ale depi 2017, e tou le lannen nou pe war amelyorasyon. E la, sa lannen nou war nou dan diferan age group, nou pe ganny meday lor par diferan nazer, so it was very good. Donk, ki bann pwen age group ki pe war ou vreman annan en lafors? Well, dan bann garson anba 12 an, bann fiy 13, 14 an, Nou vreman, vreman for. Pa pe dir ki bann lezot age group nou pa for, me selman parey ou war Alisa in ganny 12 meday, ladan 10 lor. So, dan sa group la, nou for. Garson nou annan Conrad avek Raphael, e zot, anba 12 an, zot in preski tou zot bann race zot in ganny meday ladan. Dan lot size spor, Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, in anonse ki konman parti bann dernyen preparasyon pour 13yenm Zwe CJSOI ki pe vitman aprose, zot pou bezwen enpoz restriksyon lo serten fasilite dan konpleks sportif Roche Caiman, tel ki dojo, landrwa kot i fer karting ek fitness trail. Sef Egzekitif NSC, Marc Arissol, in fer sa lanons ozordi apremidi dan en konferans lapres. Dapre Msye Arissol, sa bann mezir pou donn komite lorganizasyon plis letan e lespas pour finaliz bann laranzman neseser avan ki sa zwe i konmanse le 1er Out mwan prosen. Mon pe espere ki nou pa ganny bokou konsern avek manm piblik, parski dernyen fwa nou ti ganny en pti pe konsern letan nou ti bezwen ferm fitness trail. Sa voyaz nou pa pe ferm fitness trail, me nou pe ferm akse kot Vilaz Zwe pou ete. OK? Savedir, sa bout kot ou annan sa gate, kot i al avek Roche Caiman, sa semen ki pe monte, highway, i pou napa akse. E nou pe demann dimoun, ler zot pou konmans marse, pa mars dan bor Palais des Sports, konmans isi, fer letour swimming pool, pas kot Stad Linite, fer letour. Me pa annan akse ditou lo sa bout kot i al ver sa vilaz, kot pe fer Vilaz Zwe. Sa i enportan akoz i pou donn nou sans pour nou fer bann preparasyon. E sa i pou from le 15 Zilyet ziska le 12 Out. OK? So, le 15 Zilyet pour Mardi ki pe vini. So, Mardi ki pe vini, nou pe ekspekte ki weekend la, baraz pou'n konplet. Savedir dimoun pa pou kapab access. Savedir la, gym, sa outdoor gym, avek kicking gym, tousala, dimoun pa pou kapab access akoz nou pe al fer en sel bare. OK? So, nou pe demann korperasyon manm piblik, akoz nou bezwen fini aranz sa vilaz e fer sir ki tou bann lezot laspe kosmetik i ganny finalize, pour fer sir ki vreman look like en vilaz. I annan en pe konstriksyon ki ankor pe fer. So, nou pe demann korperasyon manm piblik o maksimonm. So, nou pe ekspekte ki par la le 12 Out, tou keksoz apre zwe, zwe parey zot konnen i fini le 10, ki le 12, tou keksoz i go back to normal. Pour annan plis detay lo sa de size spor, pli tar dan bilten spor. Dan son mesaz pour mark Lazournen Mondyal pour Popilasyon ki ozordi le 11 Zilyet, Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in dir ki pei an antye i bezwen kontribye pour ki bann zenn i byen ganny ankadre pour ki zot anmenn en meyer lavenir pour pei. In osi note ki bann defi i osi bezwen ganny adrese. Sesel i zwenn kominote enternasyonal pour komemor Lazournen Mondyal Popilasyon anba tenm Empowering Young People to Create Families They Want in a Fair and Hopeful World. Vedir donn pouvwar bann zenn pour kree fanmir ki zot oule dan en lemonn zis e ranpli avek lespwar. Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir in servi sa lokazyon pour met lanfaz lo rol enportan ki bann zenn i zwe dan form lavenir nou pei. Mesaz i met aksan lo nesesite prepar e donn pouvwar zenn pour pran zot responsabilite konman paran dan lavenir, sirtou dan en pei kot popilasyon pe vye e nivo nesans pe desann. Minis in fer en rapel pour plis lenvestisman dan ledikasyon, lasante, lanplwa ek proteksyon drwa reprodiktif bann zenn pour kapab gard nou nivo devlopman. Sesel i kontinyen ganny klase o dan devlopman imen, me minis in averti ki sa progre pa pou kapab kontinyen si pei pa servi potansyel bann zenn. Mesaz in osi rekonnet bann defi ki paran, sirtou bann zenn manman e manman ki travay pe fer fas avek, enkli mank bann bon letan ek zot zanfan e servis vey zanfan ki pa toultan aksesib. Gouvernman pe kontinyen met an plas sipor parey lasistans vey zanfan ek bann sistenm ler travay fleksib. Lotorite in osi eksprim son konsern lo logmantasyon dan maladi non-transmisib, sirtou obesite dan bann zenn. Zot in ankouraz bann zenn pour viv en lavi pli aktiv, partisip dan spor, fer plis bon swa dan sa ki zot manze e bwar, e evit bann sibstans ki kapab afekte zot lasante. Minis in lans en lapel pour tou sekter, gouvernman, prive, ek menm bann fanmir, pour travay ansanm pour kree en lanvironnman ki prop e soutenab pour bann zenn kapab devlope e kontribye dan en Sesel ki meyer, pli for e pli an bonn sante. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman pe fer lanket dan rapor anpwazonnman lisen dan Montagne Posée. Sa minister in dir ki in resevwar plizyer konplent, portre ek post lo medya sosyal pli boner ozordi konsernan sa enn lensidan. Lotorite i dir ki zot pe pran sa zafer o serye. En lanket formel pe fer pour konnen egzakteman ki'n arive e lekel ki kapab responsab. Minister pe rapel piblik ki anba lalwa kontrol ek proteksyon lisyen, i en lofans kriminel pour anpwazonn lisyen. Nenport ki ki ganny trouve koupab, i kapab fer fas avek en lamann. Manm piblik i ganny demande pour vin devan avek okenn lenformasyon ki kapab ed sa enn lanket. Sa enn bilten, mersi pour ki'n swiv. Bonswar e bon wikenn.